Ngucanio cia migunda guku bururi-ini ni ikoretwo ihihiriirie ona ningi macira maingi magakorwo maikarite magoti-ini kwa ihinda iraya matari matuithanio. Undu uria ucungiriirie ndundu ya athuri kuma kaunti ici ithatu gucokanirira makigeria gutetia thirikari ikimituki na kumahe kihoto kia macira ma migunda. Ngucanio ciigie mirutire ya wira na maundu mangi matiganite maria athuri aya maugite makoretwo magoti-ini kwa ihinda ria miaka mingi. Kuringana na muikariri giti wao Muriuki Koibuthi, gitumi kinene o kwaga kihoto ni gukorwo matari na uhoti wa kuriha wakiri wa kumarugamirira, akiuga family yao ikoretwo na cira uikarite igoti-ini miaka 42. Hata wengine wamekufa wakiwa katika kesini na kesi zinaendelea. Tunaonelea kwamba mahakama yetu, tukienda kwa mahakama yetu tunaona imeandikwa justice is not withheld but it is wrong. Sisi tunaona justice ni ya kuuswa. Maana ukiwa na pesa, kama una pesa katika makesi yetu, makoti yetu, hautapata haki yako. Adirio Ireri uria ni muikariri giti wa ndundu ya athuri kuma Embu ni augite uria anyitirwo na agikundikwo kiho kia miaka 3 akigeria guteithia mundu utehotete mwena uyu kuona kihoto giake kigie ngucanio ya mugunda. Ndio hawa watu tumekutana ili tupate njia ya kulalamika kuhusu mahakama, kuhusu ofisi ya ardhi, kwa vile tumetendewa vibaya. Hiyo case tumeifanya kutoka mwaka wa 1992 with the administration, the then district commissioner, the county council, the provincial commissioner mpaka mwaka wa 1997. Recently we launched the claim with the National Land Commission, and the National Land Commission imetoa mwelekeo ambao familia ya Ruthundi imekuwa very much aggrieved. Athuri aya maugite no maguthii na mbere na gutindikiriria nginyagia kihoto kioneke. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.